no es un simulacro. Fuerzas Armadas Marítimas y Fuerzas Aéreas Argentinas advierten ataque nuclear. Fuerzas Armadas Marítimas y Fuerzas Aéreas advierten ataque nuclear. Manténgase en un lugar seguro, repito, manténgase en un lugar seguro. La programación no volverá a darse hasta nuevo aviso. Alerta nacional de emergencia. Alerta nacional de emergencia. Alerta nacional de emergencia. Alerta nacional de emergencia. Esta es una transmisión de emergencia. Una pandemia global está en progreso. Una emergencia biomédica nacional está en progreso. A todas las personas de la República de Guatemala las cuales Interrumpimos la programación habitual debido a una emergencia nacional. Manténgase atento, ya que se darán instrucciones importantes. Weather predictions can sometimes be inaccurate, but we do know that even heavy rain falling over a short period usually results in flooding. We need to be prepared.